Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej ib txwm caum kuv tshooj YouTube no los tas li. Kuv zoo siab hais tias hnub no kuv tau los ntsib nej thiab kuj yog los nrog rau ib zaj me neej neeg tu tu siab tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj. Zaj neej neeg no muaj lub npe hais tias yus yog neeg hmoov phem. Es txawm kuv yuav muab tham tau tom ntej tom qab nej tsis tshua nkag siab zoo no los kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav koom kuv thaum pib mus txog rau thaum xaus tias tus me niam tsev no nws zaj me neej neeg tu siab ho yuav zoo li cas. Thiab ib qho ntxiv kuv xav hais rau nej hais tias hais txog kev uas tham dab neeg los yog neej neeg no ces kuv ib txwm tsis tau piav dua, es ntshe kuv yuav muab piav tau niag muaj ntsis xu siab los kuv vam thiab cia siab tias nej yuav tsis xav li cas pub rau kuv thiab. Tus me niam tsev no nws kuj hais tias ua ntej kuv yuav mus piav txog kuv lub neej tu siab, ces kuv kuj yuav tham me ntsis txog kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub neej yav ntuj thaum ub, es ua ntej nkawd los sib yuav tias yog vim li cas. Kuv niam mas, kuv niam yog ib tug ntxhais uas tsis tshua hnov lus na. Kuv niam lub npe peb tag kis mas lawv muab hu li Xim no. Tab sis los rau tom qab kuv niam muaj hnub nyoog li ntawm 5 los yog 6 lub xyoo, ces mob mob kuv niam ob sab pob ntseg kawg li na. Ces kuv tais laus thiab yawm txiv laus lawv, lawv yeej nrhiav nrhiav tshuaj rau kuv niam kawg los cas txoj hmoo tsis muaj. Thaum kuv niam muaj hnub nyoog li ntawm 9 mus rau 10 lub xyoo, ces kuv niam txawm cia li tsis tshua hnov lus lawm na. Kuv niam cia li dhau los mus ua ib tug neeg lag ntseg. Nws kuj tsis yog tias lag ntseg kiag es txhob hnov thiab os. Nws yeej hnov thiab, tiam sis mas yuav tsum yog koj hais ze ze nws lub pob ntseg thiab koj hais nrov nrov mas nws thiaj li hnov xwb. Ho yog koj nyob koj ib nyuag qho es koj hais nws xwb ces nws yeej ua nws hauj lwm khuj khuav. Yuav tsum yog yus npuaj kiag nws xwb pwg los yog hais lus nrov nrov rau nws lub pob ntseg mas nws thiaj hnov xwb. Ces thaum no lawv sawv daws txawm muab kuv niam lub niag npe hu li Lag no na, rau qhov kuv niam lag lag ntseg ces lawv pheej muab hu, thaum ntej mas lawv hu li Pog Lag Pog Lag no. Tab sis mas ua ua tom qab no kuv niam muaj hnub nyoog li ntawm 14 los yog 15 lub xyoo no ces lawv kuj sis li tias siav lub npe hu li Lag no ces cia li tsis muab kuv niam hu li Xim no lawm. Sawv daws yeej muab kuv niam hu li Lag no los tas li lawm xwb. Ho nyob li ntawm kuv txiv ces thaum no ntshe kuv txiv twb muaj hnub nyoog li ntawm 18 los yog 19 lub xyoo. Kuv txiv mas kuv txiv yeej muaj kuv txiv ib tug hluas nkauj zoo zoo uas kuv txiv nyiam nyiam thiab nkawd twb sib tham los ntev ntev lawm. Tiam sis mas nyob li ntawm tus hluas nkauj niam no ces thiab txiv no ces ho tsis pom zoo rau tus hluas nkauj los yuav kuv txiv lawm. Rau qhov kuv pog thiab kuv yawg lawv los txom txom nyem thiab ua liaj ua teb ntau ntau ces lawv txwv txwv lawv tus ntxhais kawg li na. Ces txhua txhua zaus kuv txiv tuaj mus nrog kuv txiv tus hluas nkauj nyob es tus hluas nkauj niam thiab txiv txwv txwv tsis pub nkawd nyob ua ke ces kuv txiv tsis tau nrog kuv txiv tus hluas nkauj nyob ces kuv txiv thiaj pheej los nrog kuv niam hais lus ua si. Rau qhov thaum no ua li hais kuv niam los yeej niag lag lag ntseg ces yeej tsis muaj hluas nraug tuaj tham kuv niam li. Tsuas yog tej thaum tej niag yawg nrauj los mus rau yawg ntsuag thiaj li tuaj nrog kuv niam tham lus tso dag ua si xwb. Ces kuv txiv pheej tuaj tsis tau nrog kuv txiv tus hluas nkauj nyob ces pheej los nrog kuv niam nyob. Tiag tiag mas kuv txiv lub siab tej zaum yeej tsis nyiam kuv niam, tsuas yog lam los dag kuv niam ua si los yog ua nkauj ua nraug nrog kuv niam. Tab sis nkawd txoj kev ua nkauj ua nraug ces kuj muaj los tau li ntawm 5 los yog 6 lub hlis. Ces thaum no kuv niam kuj muaj kuv nyob rau hauv plab na, ces kuv tais laus thiab kuv yawm txiv laus nkawd paub ces nkawd cem cem kuv niam kawg li. Thaum no kuv niam thiaj li tau txhom kuv txiv yuav. Kuv txiv ces kuv txiv yeej hais tias kuv txiv tsis nyiam kuv niam, kuv txiv nrog tsis tau kuv niam ua neej, es muaj me nyuam los kho xwb. Tab sis mas nyob li ntawm kuv pog thiab yawg nkawd no ces ua li hais lawv los kuj txom txom nyem thiab. Ces kuv yawg los kuj yog tus neeg muaj ntsis nyaum thiab ces kuv yawg hais rau kuv txiv hais tias, koj yuav kho los yeej tau kawg, tiam sis mas koj kho los yeej poob ib teg nyiaj. Ces yog kho tus no es poob teg nyiaj ho mus yuav ib tug los rau koj niam wb nta thiab no ces ntshe yuav poob nyiaj tas li xwb. Es kom yuav kiag, phem thiab zoo los kuv txiv twb mus nrog kuv niam ua nkauj ua nraug es txoj kev ua nkauj ua nraug tsis txawj ua twb muaj me nyuam li no lawm ces kom yuav. Es yuav kav peb hnub xwb los yuav mus li no ces yawg kuj ua heev rau kuv txiv ces thaum no kuv txiv ua tsis tau tes ces kuv txiv thiaj li tau yuav kuv niam na. Lam yuav kuv niam xwb os, kuv txiv ces nco nco kuv txiv tus hluas nkauj. Thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib yuav los tau li ntawm ib ob lub hlis ces kuv txiv yeej tseem mus tham kuv txiv tus hluas nkauj tas li li os. Tab sis mas thaum no nws paub hais tias kuv txiv yuav poj niam lawm ces nws kuj chim chim rau kuv txiv thiab txoj kev ua nkauj ua nraug ntawm nkawd ces Kuj sis li hais tias tham tsuag tsuag nrog kuv txiv lawm xwb, nws tsis muaj siab li qub lawm na. Ces thaum kuv muaj li ntawm yim lub hlis los yog cuaj lub hlis es pom pom kuv niam yuav los so ntawd ces kuv txiv tus hluas nkauj mus yuav kiag txiv lawm na. Ces thaum no kuv txiv mob siab ces kuv txiv npau taws, kuv txiv cia li ua ib tug neeg ua li luag hais mus tsis xav los li lawm na, xav ua neeg mus loj leeb lawm xwb thaum no na. Kuv niam tais hais rau kuv hais tias thaum twb txog txog caij uas kuv niam yuav los so kuv, ces kuv txiv lawv muaj cov niag kwv tij nyob rau hauv zos lawv yuav mus ua tshoob, ces kuv txiv txawm yuav mus xwb, pes tsawg los yuav mus. Ces txoj kev mus noj tshoob nyob rau lub sij hawm ntawd no mas yeej yog mus ib nyuag qho thiab tsis muaj kev zoo li tam sim no, ces lawv yeej mus li ntawm ob mus rau peb hnub. Tab sis ua cas thaum luag los tag los kuv txiv tsis los li. Kuv txiv mas ntshe kuv txiv mus noj tshoob ces kuv txiv mus pom poj nrauj los yog poj ntsuam ces kuv txiv cia li mus tham lawm li tsis paub los tsev na. Ces kuv niam twb los tau kuv es kuv niam wb twb tau ob hnub kuv txiv mam li los txog. Thaum kuv txiv los txog los kuv txiv twb tsis khuv los mus xauj kuv hais tias ua li kuv yog kuv txiv tus me nyuam, es kuv niam yug tau kuv es kuv yog tus me tub los yog tus me ntxhais, es twb tsis los saib kuv los puag kuv hais tias kuv thooj li kuv niam los yog kuv thooj li kuv txiv. Kuv txiv yeej tsis los saib kuv niam wb li na. Ces thaum no kuv pog npau rau qhov kuv pog ces hnov hais tias kuv txiv tsis nyob thiab kuv niam yuav los tau me ab ces kuv pog los puag nraum teb xa nas haib los mus saib kuv niam xwb na. Kuv pog tseem yws kuv txiv hais tias ua li cas kuv txiv mas tsis txiaj li es kuv niam twb yuav los tau kuv. Es kuv txiv tseem caum lawv mus noj tshoob thiab tsis tag li ntawd los luag tej twb los tag ua li cas kuv txiv ho tsis los. Ces kuv txiv yeej npau, ces kuv txiv hais rau kuv pog hais tias, kuv twb yeej hais rau kuv txiv neb thaum ntej lawm ne hais tias kuv tsis nyiam, kuv nrog tsis tau nws ua neej. Kuv los pom kiag niag poj dab no lub ntsej muag xwb ces lwj lwj kuv siab li. Kuv tawm rooj plaws mas thiab kaj kuv siab xwb. Es kuv yeej hais tias li cas los kuv tsis yuav, kuv kho xwb, kuv txiv neb cuaj kaum los yuav kom yuav. Tam sim no no ces ho kom kuv ua ua li ub li no tiam nws cuag ib tug poj huab tais. Kuv li kuv tsis tiam na, leej twg muaj tes muaj taw xav noj xav haus, nyias pab tsis tau nyias tus kheej ces txhob hais kuv, kuv tsis paub os. Ces thaum no kuv pog thiab kuv txiv nkawd sib ceg sib ceg ces kuv pog npau, ces kuv pog hais rau kuv txiv tias, li cas los kav liam, tab sis mas koj twb los lawm ces koj kav tsij los tu nyab na, liaj teb los ntxhov hnyo thiab kuv maj maj kuv yuav mus ua liaj ua teb. Ces kuv txiv thiab kuv pog nkawd sib sib ceg ces kuv pog kuj rov qab mus puag nram teb xa nas lawm ces tshuav kuv txiv xwb. Kuv txiv ces kuv txiv yeej tsis quav ntsej kuv niam li, yeej tsis paub hais tias kuv niam nyob nruab hlis es yuav los ua mov sov so rau kuv niam noj, yuav los hau me nqaij qaib rau kuv niam noj. Kuv txiv yeej tsis quav ntsej kuv niam li, ces kuv niam maj mam ua tau li cas noj li ntawd. Kuv niam maj mam rhaub me dej sov so es ntxuav kuv tej me phem los quav, maj mam mus nqa taws, es nqa tau ib daim ob daim xwb los kuv niam maj mam mus nkag nqa coj los mus txhiab kuv tej me phem. Muaj ib tug niam ntxawm uas nyob rau hauv kuv niam lawv zos, nws ho yuav mus dua kev rau tom kuv niam tais laus thiab yawm txiv laus lawv. Es kuv niam thiaj li faj lus rau tus niam ntxawm ntawd hais tias kom nws mus pab hais kuv niam tais laus tuaj mus tu kuv niam. Ces thaum no nws thiaj li tuaj mus hais kuv tais laus, ces kuv tais laus thiaj tuaj tu kuv niam na. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub me neej ces kuj sis li ua cav lwj sib ib los mus txog rau thaum kuv muaj hnub nyoog yog 4 xyoos, ces kuv niam kuj rov qab muaj kuv tus me nus thiab. Ho los rau thaum kuv tus me nus twb muaj 3 lub xyoos, ces kuv twb muaj li ntawm 8 lub xyoos, ces kuv txiv tus me hluas nkauj thaum kuv txiv vwm vwm es nws mus yuav txiv es kuv txiv ua neeg loj leeb ntawd, nrauj kiag txiv rov qab los thiab na thaum no na. Rau qhov nws mus ua neej ces nws tub tub nkeeg thiab niag siab luv luv ces mus tsis haum niam pog txiv yawg. Ces tus txiv los dhuav thiab ces lawv thiaj li muab nws xa rov qab tuaj ua poj nrauj. Kuv txiv paub hais tias nws rov qab los lawm lauj, ces zaum no tus hluas nkauj niam thiab txiv tod los lawv tus ntxhais yog poj nrauj xwb ces lawv tsis txwv lawm thiab. Ces kuv txiv rov qab mus tiv kuv txiv tus hluas nkauj no ces kuv txiv los ua phem phem rau kuv niam tshaj plaws li na. Yav tag los mas kuv txiv yeej phem thiab, tiam sis hais txog kev ua liaj ua teb ces kuv niam mus los kuv txiv yeej mus thiab. Lawv qab ua ntej tsis tos los kuj xij, txog teb ces kuv txiv kuj ua teb thiab, tiam sis qhov hnyav no ces kuv txiv tsis pab kuv niam xwb. Ho tam sim no ces liaj teb ib puas tsav yam los kuv txiv tso tag nrho rau kuv niam xwb na. Ces kuv thiab kuv tus me nus wb ces wb yeej ua kuv niam luag rau ub rau no, ho kuv txiv ces kuv txiv yeej mus zov kuv txiv tus poj nrauj txhua hnub txhua hmo xwb. Ces muaj ib hmo kuv txiv mus tham kuv txiv tus poj nrauj los txog, thaum no ntshe twb yog li ntawm 11 mus rau 12 moos lawm. Txhua txhua hmo mas kuv txiv mus, yog kuv txiv mus tham kuv txiv tus poj nrauj ces kuv txiv yeej tsis los pw tom tsev lawm os. Tiam sis hmo no ces kuv txiv los, rau qhov kuv txiv tus poj nrauj ces nws tham hluas nraug lawm ne, ces kuv txiv chim rau kuv txiv tus poj nrauj thiab ces nkawd tham tsis sib haum ces kuv txiv npau ces kuv txiv khiav rov qab los tom tsev. Ces kuv txiv los txog ces kuv txiv tseem los tshawb lauj kaub tais diav ces tsis muaj dab tsi noj, kuv txiv npau taws los zaum tib tug dub nciab nram qhov cub, rau taws cig ntsaj thuav, cig taws mas tawg phij phij phaj phaj xwb ces kuv niam hnov. Ces kuv niam sawv los txog ces kuv niam hais rau kuv txiv hais tias, Au, hmo no koj los pw ntawm tsev no los? Twb lig lig lawm cas koj tsis los pw na? Ces kuv txiv dub nciab yeej tsis teb kuv niam li os. Ces kuv niam twb xav hais tias, Au, tej zaum yog nws chim dab tsi lawm txhob thab na. Ces kuv niam txawm tig loo rov qab yuav los mus pw. Ces kuv txiv hais rau kuv niam hais tias, Nej noj mov ntxuag dab tsi na? Ces kuv niam tsis hnov na, rau qhov kuv niam mas kuv niam yeej ua li hais kuv niam yeej lag lag ntseg ne. Ces kuv txiv yeej npau thiab lub niag qhov cub los tawg mij mij phaj ces kuv niam txawm tig los mus ces kuv niam tsis hnov. Ces kuv txiv rov qab hais ib los tias, Los! Ces kuv niam tsis hnov ces ntawm peb lub niag qhov cub mas kuv txiv nkawd tso ib lub niag zeb ho, yus nyuam yaus ces ntshe yeej luaj li yus ib xib no ho yeej ntev kiag li ib dos na. Ua cov niag zeb ho es pob zeb ntawm na, es kuv niam thiab kuv txiv nkawd pheej muab coj los tso los ntawd peb thiaj li tau ho riam tsuas zaub npuas na. Ces kuv niam tsis hnov ces kuv txiv khaws nkaus lub zeb ho ntawd ces kuv txiv teb txawv ces tuaj mus raug kiag kuv niam lub taub hau na. Ces thaum no ces kuv niam quaj las ces ntshav ntws si xwb lauj. Ces kuv hnov ces kuv niam quaj las ces kuv ntshai ces kuv los mus saib kuv niam ces sim neej no kuv niam ces zaum kiag rau hauv av, kuv niam pom kuv niam lub taub hau es kuv pom cov ntshav ntws. Thaum ntej zoo li cov me ntshav ntws si ntws si, ib pliag cia zoo li cov niag ntshav tuag thaum koj tua qaib es cov niag ntshav ua khov khov ntawd poob los xwb na. Ces kuv ntshai ces kuv niam quaj nrov nrov thiab kuv tus me nus sawv los txog ces nws tsim los txog ces nws ntshai ces nws quaj nrov nrov thiab ces thaum no kuv saib zoj kuv niam ntshav ntws si ntws si ces kuv quaj thiab lauj. Ces peb ces quaj ua vig ua vuj ces muaj ib yim nyob kiag rau ntawm peb qhov rooj thiab os. Yim ntawd mas yog hais tias lawv qhib qhov rooj thiab peb qhib qhov rooj no mas yeej sib ntsia ntsoov xwb. Ces kuv tus nus wb quaj nrov nrov ho kuv niam ces quaj suab laus ntxhaws quaj twb tsis tshua taus li na. Kuv yeej xav hais tias yog kuv niam tig ua ntsais es raug kiag li ntawm tej qhov ntsos tej no xwb ces ntshe kuv niam tuag kiag li na. Tab sis ho zoo qhov kuv txiv yuj tau lub zeb ho tuaj siab zog es kuv niam qis zog no ces tsis yog lub zeb ho tag nrho tuaj ntob kuv niam lub taub hau ho yog ib qho ntse ntawm lub zeb ho ntawd hlais kuv niam qhov tawv taub hau es thaum yus lub taub hau kawg nkaus saum yus lub tij hau no xwb na. Mas qhov niag raug ntawd mas yeej ntev kiag yuav luag ib noo ntiv tes os. Ces nkawd hnov es nkawd thiaj li sawv tuaj mus saib, thaum tuaj txog ces kuv txiv yeej zaum tib tug dub nciab hauv ywm dawm nrom xwb na, ua ntsej muag tua neeg pem daws li na kuv txiv na. 80 tug tuag tsis muaj tuag poj niam dab tsi, cas laig tag yus tsis paub hais tias yus laig yus muaj qhov ncauj xwb los ua cas lwm tus yeej tsis paub tias yus noj yus haus li no mas kuv txiv mas ywm dawm nrom ywm dawm nrom xwb tib tug dub nciab nram qab qhov cub xwb os. Ces nkawd tuaj txog ces kuv niam ces ntshav si lawm xwb lauj. Ces tus niam tsev ntawd thiaj li tawm kiag mus nraum zoov es mus zaws tsuag tsuag cov niag nplooj ka la mas nyob nram peb tej qab tsib taug coj los mus tsoo tsuag tsuag qhwv kuv niam lub taub hau ces thiaj li noog hais tias yog ua cas no ces kuv txiv ces tib tug npau dub nciab ho ua li hais. Ces kuv niam mas ntsej muag poj dab tsis muaj poj dab xwb ces kuv txiv cem cem txoov ces kuv txiv khiav kuv txiv mus pw lawm. Ces hmo no kuv niam ces ntsaj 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 ib hmo lawm, kuv ces yeej tsis tuaj ib tug dab ntub, kuv tus me nus ces kuv niam twb mob mob los nws tsis paub es kuv niam quaj kuv niam ntsaj mas nws haj yam ntsaj nrov xwb, khawm rawv dai rawv kuv niam lub xub ntiag xwb. Hmo no mas hmo thiaj li txawj ntev os, tsis txawj pom kev li. Ces twb dhau los tau ob hnub es kuv niam tau zog ces kuv niam khiav kiag mus niam tais na thaum no na. Ces lawv sim neej no mas kuv nco kuv niam tshaj plaws li, ib sim neej kuv yeej tsis tau ncaim kuv niam li. Zaum no kuv niam mus lawm mas kuv tus me nus wb ces cia li nyob khuj khuav khuj khuav xwb tiag. Kuv saib nws mas tib tug me ntxim hlub nyob nrho ntshis, wb ntshai wb txiv tas zog li na, rau qhov kuv txiv mas kuv txiv phem. Lub niag sij hawm ntawd mas kuv txiv niag muaj ntsis yuag ho niag plaub muag tsaus tsaus thiab plaub hau muaj ntsis ntev mas yog cov niag neeg dub dub tawv nqaij liab liab na, thaum twg kuv txiv chim kiag mas ntsej muag liab ploog ntsej muag tua neeg xwb ces yeej ntshai kuv txiv kawg li os. Lawv xa xov pes tsawg hais tias kuv txiv yuav los kom mus tos, tsis yuav kuv niam lawm no los kom mus hais kom tag no ces kuv txiv yeej tsis quav ntsej li. Kuv txiv yeej ua tus tsis paub dab tsi li, ces peb muaj ib tug hlob uas yog tus hlob tuav tag nrho lawv cov kwv tij thiaj li hais rau kuv txiv hais tias kom kuv txiv txhob ua li ntawd, yog kuv tias kuv txiv yuav no los kom mus tham, tsis yuav no los kom mus tham, rau qhov kuv txiv ib leeg ua xwb no ces yuav puas tag nrho rau sawv daws. Muab kuv txiv cem cem ces kuv txiv thiaj li mus na. Thaum kuv txiv mus ces kuv tus me nus wb zoo zoo siab hais tias kuv txiv mus ces kuv txiv mus tos kuv niam no. Tab sis kuv txiv mus txog ces kuv txiv coj kwv tij mus txog ces kuv txiv hais tias kuv txiv tsis yuav lawm. Qhov ntaus kuv niam ntawd no ces vim yog kuv niam tsis ua ib tug niam tsev zoo. Kuv niam tsis paub hais tias kuv niam muaj tus txiv yuav noj yuav haus. Kuv niam tsuas paub hais tias kuv niam muaj lub qhov ncauj ces kuv niam noj tsau kuv niam plab ces kuv niam yuav li ntawd xwb es tsis nrhiav rau tus txiv noj tus txiv haus. Txhua txhua pluag zaub pluag mov mas kuv niam ua tau mas kuv niam yeej noj. Kuv niam yeej tsis tos kuv txiv, kuv niam yeej tsis paub tias kuv niam muaj tus txiv. Ib tug poj niam zoo no xwb ces kuv txiv nrog tsis tau ua neej. Ces li cas los nrauj xwb, kuv niam twb tuaj txog niam tais lawv lawm thiab ces nrauj xwb. Kuv txiv yeej tuaj yeem ib puas tsav yam li ntag. Ho hais txog li ntawm ob tug me nyuam ces kuv yog niag ntxhais xwb ces kuv txiv tsis yuav, kuv txiv yuav tus me tub xwb. Ces lawv thiaj muab sib tham sib tham ces thaum kawg thiaj li muab kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub neej sib faib lawm na. Ces thaum no kuv niam lawv thiaj li tuaj mus sau khoom. Es kuv hnov hais tias kuv tau nrog kuv niam no mas kuv zoo zoo siab kawg li. Tiam sis kuv ho tu tu siab hais tias zaum no es kuv tus me nus yuav tau nrog kuv txiv. Rau qhov ib txwm kuv txiv yeej tsis hlub kuv niam peb, ces kuv niam yeej coj kuv tus me nus wb ua kuv niam luag xwb. Es kuv loj zog ces kuv tuaj ib rab hlau thiab kuv nrog kuv niam ua teb. Ho kuv tus me nus ces nws yog tus me ces kuv ua ua teb es txog tog es kuv pom kab npis tej mas kuv niam khiav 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 nqa los rau kuv tus me nus. Tej thaum mas kuv hais rau nws hais tias, me Vaj, me Vaj, koj tuaj pem no, rau qhov kuv niag nus mas peb muab hu Vaj no. Kuv pom ib tug kab npis tiag no mas nws zoo zoo siab mas nws niam khiav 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 tuaj, tuaj nrog yus tham mas tham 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 lus. Es kuv nco nco nws thiab es yuav muab tso nrog kuv txiv nyob. Es zaum no yuav muab tso nrog kuv txiv nyob es kuv ho tig los mus nco kuv tus me nus thiab tig los mus hlub nws. Kuv niam wb sau khoom es wb sau txog qhov twg mas nws caum kuv niam wb txog qhov ntawd, rau qhov nws yeej muaj 4 xyoos lawm thiab ces nws yeej paub paub tab thiab sawv daws yeej hais zom zaws hais tias nws nrog kuv txiv nyob es kuv niam wb mus no ces nws yeej los caum kuv niam wb kev caum kev quaj. Kuv niam sau khoom txog qhov twg ces nws yeej caum kuv niam txog qhov ntawd. Nws hais kuv niam hais tias, niam, kuv mus thiab os, kuv nrog ib laus neb mus thiab os, mas nws yeej ua kuv muag poob dawb vog. Ces kuv pom kuv niam quaj quaj, kuv niam los plhws plhws nws taub hau hais tias, me ntxawg, koj nrog koj txiv nyob mog. Koj txiv siab phem phem, koj txiv tsis yuav koj niam lawm ces cia ib laus wb pais ob peb hnub, yog kuv tus me ntxawg nco nco no los niam mam tuaj tos kuv tus me ntxawg mus nrog niam wb nyob mog no ces kuv niam peb sib qawg quaj. Thaum no mas kuv tus me nus ces nws tsis paub dab tsi ces nws tsuas quaj txeem kom nws tau nrog kuv niam wb xwb mas. Sawv daws ces cia li nrog peb quaj li tiag, ho kuv txiv mas tib tug dub nciab mas nyob puag nraum zoov, twb tsis los xauj kuv niam peb tias ua li peb tus khoom li cas. Nws ntxub kuv niam peb ces nws yeej nyob nws puag nraum zoov xwb. Es kuv niam wb nim tu khoom tag wb los mus lawm tseg kuv tus me nus mas kuv niam quaj quaj thiab kuv mas nco nco kuv tus me nus kawg. Los nrog niam tais lawv nyob es lawv yeej hlub hlub, lawv yeej pub mov yus noj, yam dab tsi zoo lawv yeej cev zog rau yus. Tab sis yeej txawv hlo, thaum yus nyob yus vaj yus tsev lawm, kuv niam hais rau kuv hais tias me ntxhais yuav tsum nquag nquag na, txhob tub nkeeg, yuav tsum sawv ntxov los mus pub qaib pub npua, nqa dej cheb tsev, es lawv thiaj li nyiam yus no ces kuv yeej sawv ntxov ntxov los mus ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev. Kuv niam wb los nrog kuv tais laus lawv nyob tau muaj ib lub xyoos ntau, ces lub niag caij ntawd yog lub caij pob kws tab tom pib siav. Es kuv tais laus hais rau kuv niam hais tias kom kuv niam coj kuv thiab kuv tais laus peb mus xaiv pob kws ntais, es seb lub twg lub twg siav no ces peb coj los zom ua ncuav pob kws noj thiab ho coj mus muag tau kis puas nyiaj. Rau qhov lub caij ntawd ces pob kws nyuam qhuav pib siav xwb ces yus tau pais muab lub pob kws ntxi seb lub twg siav es xuas ntiv tes xais xais seb lub twg ho siav lawm no ces coj los mus zom ncuav. Tab sis mas kom cuab tib ntxo mus es ntais pob kws tag rov qab los txog ces li tav su xwb thiaj li mus zom tau cov pob kws coj los ua ncuav no na. Ces kuv niam thiab kuv tais laus peb cuab tib ntxo mus ces peb mus tais tau pob kws tag ua li cas ntuj cia li poob nag lawm. Thaum no lub ntuj cia li tuam tsam nag loj loj tas zog ces kuv tais laus txawm hais rau kuv niam tias tshaib tshaib plab thiab ces kom mus xaiv ob lub niag dib los rau peb noj su tso, yog tias nag tu thiab tsis tu los peb mam los. Ces peb los noj su tag los nag tsis tu li, thaum ntawd ntshe twb li 1 xuab moos tawm lawm na, ntuj los nag na. Ces kuv tas laus mam li nco dheev hais tias muaj ib tug dej loj loj thiab, es ua li cas peb ho tsis los peb pheej tos na yom. Ces kuv tas laus hais rau kuv niam wb hais tias, Ho yog lag tsis nco qab lawm, niag choj es nram niag dej loj nrad es zaum ib ntuj los nag loj loj dej twb muaj tshoob lawm os. Es peb tsis mus thiab ces ntshe ib chim ntshe peb mus tsis tau os, peb mus tam sim no nyaj yuav tha kawg. Ces thaum ntawd ces peb ces maj ntuj maj teb na, ces peb thiaj li los ces kuv niam ces kuv niam nqa ib daim niag ntaub tiv nag ces kuv niam muab rau kuv, kuv niam txiav kiag ib daim nplooj tsawb kuv niam kwv. Peb rau siab ntso los na, thaum ntawd na hnyav hnyav thiab ntuj los nag ces los ces khoov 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 yeej ntsia ntsoov txoj kev xwb na, vim rau qhov tuam tsam nag loj loj tas zog ces tsis hais tias ntuj los los nag es nyob pem kav liam txhob los thiab. Peb los txog ntua ces ntuj dej daj rhuv xwb lauj, tsis muaj choj thiab ces kuv tas laus txawm hais rau kuv niam hais tias, Lag, dej loj tag mus no ces xyov yuav ua cas li os, ntshe kawg lug kev mam li mus tus choj puag nrad xwb. Muaj ib co Hmoob mas lawv nyob lub zos puag nrad mas lawv siv lawv ib tug choj, ho peb no mas peb ho siv peb tug choj thiab. Ces tus choj nrad no mas lawv ho ua siab dua na, ces kuv tas laus hais tias kom peb lug kev los mus nram tus choj nrad, es tus choj nrad siab dua ces dej nyuam qhuav huam tsis ntev xwb ces nyaj tus choj tseem nyob, peb thiaj los tau tsev no na. Ces kuv niam peb txawm rau siab ntso, peb los mus txog nram tus choj nram no ces thaum ntawd ces dej yeej loj loj nyab choj tag li na, yus tsuas pom tus pas tuav tuav ho sab ko taw ces mam xaiv xaiv mus xwb na. Ces kuv tas laus txawm hais tias seb pais puas laib no ces kuv niam hais tias mus laib kawg, rau qhov kuv niam sab ko taw sim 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 mus ces kuv niam tias maj mam xaiv mus laib kawg no ces kuv tas laus hais tias yog li ces kuv me ces cia kuv tas laus thiab kuv niam nkawd mus txog tid, es muab kuv lub kawm tso rau ntawd es kuv niam tuav kuv peb maj mam mus txog tid, seb kuv niam los yog kuv tas laus mam li rov qab los ev kuv lub kawm no na. Ces kuv txawm muab kuv lub niag kawm tso rau ntawm ntug ces kuv niam tuav kuv tes thiab ces kuv niam ua ntej ces kuv tas laus ho lawv kuv qab, ces nkawd ib leeg tuav kuv me ntsis me ntsis tej thaum qhov kuv los tsis laib na, rau qhov kuv niag muaj ntsis teem taub thiab ces kuv tsis tshua ncav tau txog saum tus pas yus tuav na yom, rau qhov cov niag choj ntawd no mas lawv ua tus choj rau hauv tab sis lawv kuj ua ib niag pas rau yus tuav saum sab tes thiab ces kuv ncav tsis tshua cuag ces kuv niam pheej ib sab tes tuav kuv thiab. Ces kuv niam peb mus txog tid ces muab hais tias dej loj loj ces peb yeej maj mam los siv sij hawm thiab. Thaum peb mus txog rau sab tid ces dej yeej loj tshaj qub lawm na. Ces kuv niam txawm hais rau kuv tias koj nrog tas laus nyob ntawm no na es kuv rov qab mus ev koj lub kawm no ces kuv tias aws no ces kuv niam muab kuv niam lub kawm txo ces kuv niam txawm rov qab mus ev kuv lub kawm. Thaum mus no mas kuv niam ces tsis ev dab tsi ne ces kuv niam mus yooj yim os, tab sis mas dej yeej loj dua li thaum peb hla sab tid los lawm. Ces kuv niam mus txog ces kuv lub niag kawm los kuv me nyuam yaus xwb ces txoj niag hlua kawm luv luv lawm os. Ces kuv niam yuav muab nqa los kuv niam kuj nqa tsis tau thiab. Ho kuv niam yuav muab ev los txoj niag hlua luv luv no ces kuv niam txawm cia li muab ev ces ua rau kuv niam ob sab niag tes xwb pwg na yom, tseem muaj ntsis caws tsawv tsawv mus rau nram nrab qaum rau qhov txoj niag hlua luv luv na. Ces kuv niam sab tes txawm tsis tshua ncav mus txog ntawm tus xyoob uas kuv niam tuav lawm na. Ces kuv niam maj mam los ces twb los yuav txog tom plawv los os. Ces qhov ntawd no ces tiag tiag tus xyoob uas lawv muab coj los toj ua tus choj sab hauv es tus sab tid kuv niam los tid los no ces nws loj zog. Tab sis tus xyoob luv lawm no ces lawv ho txuas ib tug ntawd rov qab mus rau puag sab tid kuv tas laus wb nyob. Ces tog lawv txuas es kuv niam los tid los no ces tog xyoob ntawd ib nyuag loj zog, ho tog es lawv muab txuas rau tau tim kuv tas laus wb no ces tus xyoob ib nyuag me zog lawm. Ces kuv niam tseem xav hais tias ntshe tus xyoob loj ib yam, ces kuv niam cia li rov qab tib xuas ko taw mus ces ntshe kuv niam cia li npleem plaws xwb na. Ces kuv tas laus wb ntsia ces kuv lub kawm thiab kuv niam ces sib nphau nrog dej mus lawm xwb lauj. Thaum no ces quaj yeej tsis yog quaj, xyov kuv ua kuv li cas kuv yeej yoob tag li os, kuv tsuas pom kuv niam ces ploj ntais tshwm plaws ploj ntais tshwm plaws lawm xwb na. Dej ceev ceev thiab dej daj rhuv xwb na, thiab tej me cav ntoo los tej no ces yeej pom los sib nrho sib nrhav li os, rau qhov peb yeej los rau ntawm tus dej no, peb sib tuav sib tuav ces yeej ntev tsawv thiab ces dej yeej huam loj tshaj qub lawm na. Ces kuv thiab kuv tas laus wb ces hu los hu, nrhiav kuv niam rau ub rau no, kuv tas laus ces phwb tig tso rau ub rau no es hu kuv niam los tsis hnov kuv niam teb qhov twg li lawm. Ho kuv ces kuv quaj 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 dej daj rhuv xwb, kuv tsis paub xyov kuv yuav mus nrhiav kuv niam rau qhov twg, kuv niam khiav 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 caum kuv tas laus rau pem. khiav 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 caum kuv tais laus rau nrad. Es kuv tais laus hais rau kuv hais tias, tsis tau los me naib, ntshe kawg mus nrhiav neeg tuaj lawm xwb. Kawg wb khiav khiav mus tsev ntshe mam li mus hais koj yawm txiv laus thiab koj cov dab laug lawv tuaj mus seb ua cas lawm xwb os, wb xwb ces ntshe yeej tsis khwm li na. Kuv tais laus ces ua ntsej muag tuag tag, ho kuv ces zoo li kuv ob sab ceg yeej tsis muaj zog li lawm na. Rau qhov thaum no tim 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 nag thiab ces yeej no no thiab ces tshee tshee thiab ces kuv niam tseem poob dej li no thiab ces kuv ntshai ntshai thiab ces zoo li kuv ob sab ceg yeej tsis muaj zog li lawm. Ces kuv tais laus hais rau kuv tias, pem wb cia li mus li no xwb, kav liam ob lub niag kawm nws nyob nws pem no ces wb cia li ua vij ua voog ces wb khiav khiav los mus ntawm tus choj kuv niam, ntawm tus dej kuv niam poob no mus rau pem zos no mas li ntawm 15 mus rau 20 nas this os. Tab sis yog ntuj los los nag es kev muaj ntsis nplua no ces tseem los qeeb tshaj thiab na. Thiab nws muaj ntsis nce toj na, thaum mus ceev tab sis thaum los rov qab los mus pem tsev no mas nws nce nce toj ces kuv tais laus wb khiav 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 ces khiav tsis taus li ntag. Kuv mloog kuv ob sab ceg ces hnyav hnyav, kuv yeej khiav tsis taus li ces wb los txog pem no ces mam li los hais tau kuv yawm txiv thiab kuv cov dab laug lawv los ib txhia tsis nyob lawm, nyob kuv ib tug dab laug uas yog tus yau yau xwb na. Tus ntawd ces yog tus tsis tau muaj poj niam ces nws tsis tau muaj neej ces nws kuj nyob tsev xwb. Ces peb thiaj li hais tau ob peb tug hauv zos thiab peb mus nrhiav kuv niam na. Mus txog ces dej daj rhuv xwb es xyov yuav mus nrhiav kuv niam rau ces kaum ntuj twg. Es mus hu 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 hu, lawv cov laus zog ces lawv mus luaj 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 kev rau tus ntug dej es mus nrhiav seb kuv niam ho puas tshwm rau sab tid los yog sab tim no, tsam kuv niam tsis pom qab los no na. Ces qhov yeej fab fab muaj hav pos thiab ne. Ces peb mus nrhiav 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 tsaus ntuj ces tsis pom kuv niam li ces lawv yeej hais tias yeej tsis paub hais li na, dej loj li no ces tsis pom qab nrhiav. Kawg tos kom dej me zog dej laus peb thiaj li paub yuav mus nrhiav xwb na, ho yog dej loj loj li no ces muaj tej qho es ua pob zeb pob tsuas peb twb mus tsis tau li ne. Ntuj los los nag thiab dej loj loj li no xwb ces yeej kawg tos kom dej nqig tso ntshe thiaj li yuav pom qab nrhiav. Ces sawv daws txawm muaj sib tham tias yog li ces kav tsij los tsev tso es tag kis sawv ntxov mam li rov qab mus nrhiav. Ces thaum lawv nyias los nyias tsev zog lawm mas mob mob kuv lub siab kawg li na. Kuv xav hais tias tsam ib chim kuv niam mus tshwm rau tim tej ntug es fab fab es kuv niam los tsis tau no mas kuv hlub hlub kuv niam. Thaum wb los hais tau lawv sawv daws mus na, kuv twb cia cia siab tias hais tau lawv mus pab kuv niam ces zaum no ib pliag ces kuv niam yuav nrog kuv los tsev. Tab sis tuaj mus nrhiav nrhiav tsis tau kuv niam, sawv daws rov qab los tsev zom zaws lawm ces kuv mloog kuv tus kheej ces zoo li kuv yeej tsis muaj ib lub zog li. Hmo ntawd mus nrhiav nrhiav tsis tau kuv niam es rov qab los txog tsev es kuv los pw kuv niam wb lub txaj mas, kuv niam, kuv nco koj tshaj plaws li os kuv niam. Txhua txhua hmo es muaj koj puag kuv pw, muaj koj niam hais rau kuv tias me ntxhais nqa qhov no los rau kuv, kuv niam txib kuv, kuv niam khiav rau ub rau no, hmo no kuv tsis hnov kuv niam lub suab txib kuv lawm. Luag tej hais lus tom tej los nws zoo li kuv niam hais kuv, lawv qhib qhov rooj los kuv xav tias ntshe kuv niam los li tiag. Hmo no mas kuv tos kuv niam tshaj plaws li na, kuv yeej tsis tuaj ib tug dab ntub li. Rov qab kaj ntug tawm tag kis, hmo no ces dej loj ib hmo ces tag kis ntawd ces ib nyuag nqig lawm os. Ces sawv daws rov qab mus nrhiav kuv niam ces nrhiav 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 ib tav su los tsis tau kuv niam li thiab. Ces muaj ib tug nplog nyob ntawm peb mus rau ntawm lawv no mas yeej thaj tsam li ntawm 30 los yog 40 nas this kev os. Ces hmo ntawd dej loj loj no ces nws txawm tuaj mus cuab ntses no na, rau qhov nplog mas nplog keej keej dej ces thaum twg ntuj los nag dej loj ces nplog yeej nyiam nyiam mus cuab ntses los yog txhom ntses. Ces ua cas tus nplog ntawd nws txawm mus cuab ntses. Nws mus cuab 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 ntses ua cas nws txawm pom no na, nws hais na, ib qho niag dab tsi dub dub mas ua yuj yees yuj yees thaum dej tib ntaus mus no mas nws teb mus, thaum dej rov qab los no ces nws teb los tom no thiab. Ces tus nplog tseem xav tias ntshe ntuj los nag loj loj es muaj tej niag tsiaj tuag los yog dab tsi, cov niag zoo li cov niag nyuj twm na, es tuag es cov plaub na. Tab sis tiag tiag ces yog kuv niam cov plaub hau na. Ces tus nplog ntawd nws thiaj li hla ntawd mus rau tim qab ntoo ces nws mus suav cov vas uas nws muab tso cuab ntses no na. Ces nws mus txog tid ces nws thiaj li pom kuv niam. Kuv niam ces xyov kuv niam twb tsam tsam kuv niam thaum twg es kuv niam tej tug me tuag ntxhais daws ho dej ntais ntais muab kuv niam cov plaub hau sua mus sua los ces nws thiaj li mam paub tias yog neeg. Rau qhov cov nplog ntawd mas lawv yeej paub paub cov Hmoob nyob rau pem kuv niam tais laus thiab yawm txiv laus lawv zos thiab, rau qhov Hmoob thiab nplog mas yus saib kiag xwb mas yeej sib txawv thiab ne. Kev hnav khaub ncaws los mus rau yus saib xwb ces yus yeej paub tias tus no yog Hmoob los yog nplog na. Ces nws txawm paub tias yog Hmoob. Ces nws txawm mus hais tau ob peb tug kwv tij nplog lawv tuaj muab kuv niam cab rau tim ntug me ntsis ces lawv thiaj li mam li xa xov tuaj mus rau peb puag pem kuv niam tais laus peb zos na. Ces thaum no lawv xa xov tuaj tias lawv pom ib tug neeg tuag nyob rau nrad zoo li yog peb cov Hmoob pem peb zos seb pem peb zos ne puas muaj leej twg poob dej tuag no ces thaum no ces kuv tais laus thiab kuv yawm txiv laus mus rau kuv thiab peb ces sawv daws ces peb yeej nyias quaj nyias li lawm xwb los as, rau qhov peb yeej nrhiav tsis tau kuv niam li ne, thiab dej loj loj ces sawv daws ces nyias yeej hais nyias zom zaws hais tias ntshe qhov ciaj mas yog qhov tsawg lawm xwb no ces thaum hnov li no ces sawv daws cov kwv tij thiaj li tuaj mus saib ces yog kuv niam na. Kuv niam mas tuag tau txom nyem tshaj plaws li os kuv niam. Kuv yeej tu siab rau kuv tus kheej thiab kuv yeej chim rau kuv tas li hais tias yog hnub ntawd kuv lam loj tiav nkauj, kuv lam muaj dag muaj zog es kuv txhob yog ib niag me nyuam yaus es kuv ev tau kuv lub kawm los mus dhau ces kuv niam yeej tseem nyob yeej tseem nrog kuv. Cov kwv tij sawv daws mus coj tau kuv niam los txog ces lawv thiaj li sib tham hais tias kuv niam twb mus ua ib lub neej los txog lawm ces yog yuav coj los ua dab ua qhua rau hauv tsev ces yuav puas rau lawv tej dab qhuas. Es li cas no los kawg muab kuv niam coj mus ua dab ua qhua rau nram lub qab txhab. Ces thiaj li muab kuv niam coj mus ua dab ua qhua rau nram qab txhab na. Sim neej no peb cov me ntxhais es yus mus ua ib lub neej rov qab los txog, yog tias yus zoo zoo no ces yus rov qab los hlub yus niam yus txiv los nrog lawv nyob luag ntxhi. Tiam sis yog hnub twg es yus siav tu nrho yus tsis zoo lawm no ces lub me qab txhab es yog yus qhov me chaw ua dab ua qhua, lub maum kaum tsev es yog yus qhov chaw nyob kho mob. Thaum no lawv kuj mus tos kuv tus me nus tuaj saib kuv niam ib pliag thiab na. Kuv niam ces niag poob dej tuag li no xwb ces lawv twb tsis muab ua ntev li os, tsuas yog ib hnub thiab ib nyuag pliag xwb ces lawv twb muab kuv niam coj mus lawm. Sim me neej no kuv niam tuag tag nrho, kuv saib mus rau qhov twg los zoo tsis zoo li qub. Thaum kuv niam tseem nyob es kuv txiv tsis hlub kuv, kuv tseem muaj lub chaw ntsaub hais tias tshuav kuv niam. Tab sis zaum no kuv tsis muaj kuv niam lawm ces yog luag tsis hais rau kuv los tsis luag twg, luag ib nyuag hais ib lo lus nchav zog xwb mas tu tu kuv siab sim neej. Kuv nrog kuv tais laus lawv nyob los rau puag tom qab no, kuv twb muaj hnub nyoog li ntawm 14 los yog 15 xyoos. Kuv tais laus yeej hlub hlub kuv kawg li na. Kuv tsis muaj niam lawm ces cev tshiab los yeej yog kuv tais laus npaj rau kuv xwb, ho qhov qab los yeej yog kuv tais laus tseg rau kuv xwb thiab. Tiam sis thaum kuv muaj hnub nyoog 15 yuav mus rau 16 ntawd ces kuv tais laus mob mob ces kuv tais laus xiam lawm thiab na, ces tshuav kuv yawm txiv laus xwb. Thaum no kuv yawm txiv laus los yeej muaj muaj hnub nyoog lawm, ua tsis tau noj lawm ces yeej tos cov dab laug lawv ua tau li cas ces noj li ntawd. Tus dab laug thaum kuv niam poob dej es kuv tais laus wb los hais nws tsis tau muaj poj niam ntawd no los kuj yuav poj niam thiab, nws twb muaj ob tug me nyuam lawm. Ces thaum kuv tais laus tuag tag, tus me niam dab laug ntawd los zoo nws tsis tshua nyiam kuv thiab. Thaum kuv tais laus nyob mas kuj tsis luag twg, tab sis thaum no tsis muaj kuv tais laus lawm ces kuv yog nws tus thawj qhe lawm xwb na. Phem phem os, yus twb loj loj, yus twb tiav hluas nkauj, yus twb paub paub txaj muag lawm, tab sis mas nws cem yus mas khaus pim tsis muaj khaus pim xwb na. Peb tus niam dab laug no na, lub qhov ncauj hav heev tas zog thiab, koj ua dab tsi haum nws siab mas nws cem yus mas nws ntsej muag khaus pim no rau yus xwb os. Kuv ces lam muaj hnub nyoog 15 16 xyoo xwb, yus niag khwv khwv thiab txom txom nyem ces kuv yeej hnav khauj khauj hlab. Yog ntsia nraum yus nrab qaum tuaj xwb ces yeej zoo yus yog niag me nyuam ntxhais xwb, rau qhov tias yus khwv khwv ces cob cob pob thiab ne. Ces xyoo niag ntawd txog 30 ces kuv niam dab laug thiab kuv dab laug nkawd ho mus saib kuv niam dab laug niam thiab txiv, yog niam tais thiab yawm txiv na. Ces nkawd mus lawm na, ces hnub ntawd yog hnub xiab ob ces kuv muaj ib niag phooj ywg, nws txawm tuaj yaum kom kuv mus nrog nws pov pob no na, mus ua nws tus muam khub. Ces kuv hais rau nws hais tias kuv tsis muaj khaub ncaws tshiab hnav, kom kav liam nws mus nws xwb no. Ces nws hais kuv tias nws mam mus hais nws niam es kom nws niam muab nws ib ce xyoo tas los no rau kuv hnav, No ces nws thiaj coj kuv mus txog rau pem nws niam ces nws niam kuj muab tau nws ib ce khaub ncaws rau kuv hnav ces kuv thiaj nrog kuv tus maum khub no mus pov pob. Ces peb pov pov pob tas su dua xwb ua li cas muaj ob peb tug tub hluas Hmoob lawv tuaj pov pob ces lawv txawm tuaj ncig saib peb cov ntxhais, saib tus dhau tus, lawv pheej tsis pov pob li, ncig mus ncig los. Ces los sawv rau nram kuv nrab qaum ces los sib tham sib tham sib tham nrad, xyov lawv tham dab tsi tham luj luj loo loo nrad ces ib pliag ces txawm muaj ib tug los kiag rau ntawm kuv ib sab los hais lus rau kuv tias, Tus muam, nrog nej caum pob thiab puas tau na? Kuv txawm teb nws tias, Tau kawg mas. Ces nws txawm noog kuv npe thiab noog kuv xeem thiab. Ces wb kuj sib tham sib tham, nws kuj zoo nraug thiab lauj. Thaum no kuv yeej muaj ib tso nyiam nws tsawv tsawv thiab, rau qhov nws hais lus mas nws yeej luag ntxhi tib tug me siab ntshua, kuj tsis yog cov dawb dawb dub tawv tsawv. Ces peb pov pov pob los txog rau yav lig li 4 moos ces nws hais rau kuv hais tias kuv puas kam coj nws los saib peb lub tsev. Es tej thaum nws xav tuaj saib kuv los yog tuaj nrog kuv nyob nws thiaj li pom qab no ces kuv txawm coj nws los saib peb lub tsev. Yog li ntawd ces kuv los pub npua los nws yeej pab kuv nqa lub thoob pub npua es wb mus pub npua. Kuv ho mus nqa dej los nws yeej pab kuv nqa lub thoob dej es kuv cia li ua yuj yeev yuj yeev xwb, yus yeej txaj txaj muag rau nws thiab. Ces thaum no kuv cia li saib tus me Hmoob no zoo zoo nraug thiab kuv cia li nyiam nyiam nws heev li lawm na. Ntawd los mus ces kuv thiab kuv tus me hluas nraug no wb yeej ua nkauj ua nraug hais lo lus tag tag hais tias yus yeej sib paub los ntev li ntawm plaub tsib lub hlis ces kev nkauj kev nraug li tej kev niam txiv ces yus thiab nws yeej muaj ua ke. Nco nco kuv tus me hluas nraug no tshaj plaws li na. Kuv tsis paub tias nws puas nco kuv tab sis sim neej no ces kuv nco nws tiag tiag, nco tej me kev uas nws pab pab yus ua hauj lwm rau ub rau no, nqa tej yam hnyav es zoo li yus tus txiv na. Es yam sib ces nws cia yus nqa yam sib ho nws ris yam hnyav xwb ces yus mus txoj kev twg los yeej nco ntsoov xav txog nws thiab zoo siab twj ywm hais tias sim neej no ib hnub twg kuv yeej yuav tsum tau yog nws tus poj niam ho nws los yeej yuav tsum tau yog kuv tus txiv xwb. Tab sis muaj ib yim Hmoob Thoj uas nyob hauv peb zos lawv kuj muaj ib tug kwv tij nyob ib xuab moos tawm hauv peb lub zos thiab. Es nws tus poj niam tau tuag tso nws tseg ces nws yog ib tug yawg ntsuag. Nws twb ua yawg ntsuag los tau li ntawm xya los yog yim lub hli ces nws nrhiav tsis tau poj niam yuav. Ces nws txawm tuaj hauv peb zos, ces lawv txawm coj nws tuaj saib kuv tias kuv yog ib tug me nyuam ntsuag mas kuv thiaj li yuav mus hlub tau nws cov me nyuam thiab lawv yeej pom hais tias yog yuav kuv mas zoo xwb, rau qhov kuv los kuv yeej nquag thiab kuv tsis muaj niam ces kuv yeej txom txom nyem ces kom nws kav tsij tuaj saib kuv xwb. Ces lawv txawm coj nws tuaj saib kuv. Ces muaj ib hnub kuv txawm mus nqa taws, thaum ntawd twb tsis tau tsaus ntuj ces lawv txawm tuaj zom zaws ces ib niag kwv tij Hmoob Thoj nyob hauv peb zos txawm hais rau kuv hais tias, Ntsuab, koj niam dab laug nkawd mus teb tsis tau los los? Kuv mas kuv lub niag npe hu li Ntsuab no. Ces kuv txawm tig mus ces kuv tias, Aw, nkawd mus teb tsis tau los. Ces tus hu kuv no ces kuv paub vim rau qhov tias nws yog Hmoob hauv zos. Tiam sis muaj ib tug no ces kuv tsis tau pom dua, ces kuv txawm hais rau nkawd tias, Neb tuaj los los tsev os. Ces kuv txawm nqa taws pem rau hauv tsev lawm. Ces nkawd pheej sawv ntawm qhov rooj sib tham sib tham sib tham, xyov nkawd tham nkawd dab tsi lauj, tham li li lo loo kuv twb los rauv tau taws tag los nkawd tsis los tsev li thiab. Ces kuv txawm nqa ob lub niag tog pem rau nkawd zaum. Kuv txawm hais rau niag Hmoob Thoj nyob hauv peb zos hais tias, Kuv niam dab laug nkawd ntshe yuav yog tsaus ntuj zuag mas ntshe nkawd thiaj los txog, txhua txhua hmo mas yeej yog tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag mas nkawd thiaj los txog tsev os. Ces niag Hmoob Thoj nyob hauv peb zos nws thiaj li mam li hais rau kuv hais tias, Qhov uas nkawd tuaj no, no ces nkawd tsis muaj hauj lwm nrog rau kuv niam dab laug thiab kuv dab laug nkawd, tab sis twb yog nws xav coj nws tus kwv tij tuaj saib kuv xwb, rau qhov nws tus kwv tij tus poj niam ces twb xiam los tau xya yim lub hli no lawm. Es nkawd ho muaj rau tus me nyuam thiab ces nws xav nrhiav ib tug poj niam yuav los mus hlub nws cov me nyuam thiab ho los ntxiv los ntxhua lawv ua tshais ua hmo rau nws noj. Es nws thiaj li coj tuaj saib kuv vim rau qhov kuv niam los tuag es kuv yog me nyuam ntsuag thiab. Ces kuv thiaj li paub hais tias txoj kev txom nyem es zoo li cas es kuv thiaj li hlub tau nws cov me nyuam. Ces nws kuj piav ntau ntau yam rau kuv thiab ces thaum no kuv txawm teb rau nws hais tias, Ntshe lawv tsis nyiam peb xwb os, rau qhov kuv los kuv niag tub tub nkeeg thiab kuv twb tsis nquag xyov kuv mus hlub puas tau nws cov me nyuam. Kuv txawm teb li no rau xwb. Tab sis tiag tiag hauv kuv lub siab kuv yeej tsis nyiam niag Hmoob no li na, rau qhov niag muaj hnub nyoog lawm thiab tsis tag li ntawd los thaum yus ntsia nws nruj nruj es zoo li ib sab niag qhov muag loj ib sab qhov muag me xub xub kuv siab kuv yeej tsis nyiam. Tab sis ua li hais yus yog niag me nyuam ntsuag xwb ces lawv tuaj nrog yus tham ces yus yeej yuav tsum tau hais lus luag ntxhi thiab hais lus zoo rau lawv thiab. Ces niag Hmoob no nws mam li nrog kuv tham, nws mam li qhia kuv hais tias nws lub npe hu li Tsab Pov no. Ces peb kuj sib tham me ntsis txog ntawm kev noj qab nyob zoo thiab, ces nkawd twb nrog kuv tham los mus ntev loo. Tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag ces kuv dab laug thiab kuv niam dab laug nkawd ho los teb los. Ces niag Tsab Pov no nws thiaj li hais rau kuv hais tias kom kuv kav tsij ua hmo noj, es nws rov qab mus ntawm nws tus kwv tij Hmoob Thoj lawm no ces ib pliag zoj nws mam rov qab tuaj nrog kuv tham. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias ua ntawd los kuj ua li ntawd. Ces nkawd txawm los mus lawm na. Ces ua li hais thaum yus twb muaj yus ib tug hluas nraug zoo zoo lawm ces yus txawm ntsib tej niag neeg lawv tuaj nrog yus tham dua los yus yeej tsis nco qab xav txog li na. Yus tsuas xav hais tias hmo no kuv yuav tus me hluas nraug yuav rov qab tuaj nrog kuv nyob, es kuv yuav tau ntsib kuv tus me hluas nraug, tus neeg kuv hlub hlub kuv nco nco dua xwb. Ces tib pliag zoj xwb thaum peb noj hmo tag ces kuv niam dab laug nkawd ob tug me nyuam ntxuav ko taw tag ces kuv txawm nqa phiab niag dej ntxuav taw coj mus nchuav pov tseg. Kuv qhib kiag qhov rooj ua cas sawv tib tug dub nciab ntawd. Ces kuv txawm qw ib suab tias, Ab, leej twg na? Ces nws tias, Kuv xwb. Kuv tias, Koj yog leej twg na? Nws hais tias, Kuv yog Tsab Pov na. Kuv mam li nco dheev tias, Ob, yog niag Hmoob pas tas sav. Tsab Pov ntawd mam li hais rau kuv tias, Koj ceeb kuv los txhob ntshai os, kuv twb hais rau koj hais tias ib pliag zoj kuv rov qab tuaj nrog koj tham no ne. Ces thaum no kuv ceeb nws ces kuv tshee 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 ces kuv cia li muab kiag kuv phiab niag dej ntov kiag pov tseg ntawm qhov rooj ntawd. Kuv cia li lem loo rov qab los ces kuv kaw nkaus qhov rooj ces kuv tsis hais lus rau nws li lawm lauj. Ces kuv los txog hauv tsev no ces kuv niam dab laug hais tias, Ntsuab, ua cas koj qw na? Ces kuv mam qhia kuv niam dab laug hais tias twb yog kuv pom niag Hmoob ntawd kuv ntshai kuv qw. Niam dab laug tias, Ua cas yuav plees loj li, qw ua rau lawv tej poob siab tag li. Xav hais tias tsam ib pliag yog Hmoob muab koj ua cas ntawd lawm no, txim txiaj me ntsis no koj na. Txawm muab kuv ywg li ntawd ces kuv txaj txaj muag thiab kuv txawm ncaj qha los mus pw tom txaj. Kuv nyuam qhuav los qhau kiag cev pw tib pliag zog li ib ob nas this xwb ces niag Tsab Pov no nws txawm sib txaj zog los nrog kuv hais lus ntawm phab ntsa lawm na. Ces thaum no nws pheej los hais lus lub loo lub loo nraum zoov ces kuv tsis teb nws li. Ces nws los tsa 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 kuv ces kuv hais rau nws hais tias kuv sab sab thiab es kom nws mus lwm hmo, kuv mam li nrog nws tham thiab kuv mam li nrog nws hais lus. Tab sis thaum no niag Tsab Pov no ces nws tsis kam mus tsev li, nws pheej hais lus tas zaj tas zog kom kuv cia li sawv los nrog nws tham. Ces wb pheej sib sib cav, kuv tsis kam nrog nws tham thiab kuv yuav pw, ho nws pheej cav hais tias kom kuv nrog nws tham thiab kuv txhob rawm pw. No ces sib cav mus sib cav los ces ib chim ces kuv cia li tsaug zog lawm ces xyov niag Tsab Pov no nws twb mus nws tsev thaum twg. Ces hmo no ces kuv tus me hluas nraug twb tuaj thiab os. Tab sis mas muaj ib niag Hmoob ces pheej nyob rawv ntawm kuv sab phab ntsa ces kuv tus hluas nraug tsis zoo los nrog kuv hais lus. Ces thaum niag Hmoob no ho mus tsev lawm no ces kuv tus me hluas nraug los tsa ces kuv tsis hnov lawm, rau qhov thaum no mas twb lig lig lawm ne. Ces twb dhau los mus rau hmo thib ob ces niag Tsab Pov no los rov qab tuaj thiab os, rov qab tuaj nrog kuv hais lus thiab. Rau qhov nws tuaj nrog nws kwv tij Hmoob Thoj no nyob ces hauv peb zos ces nws nyob ze ze kuv xwb ne. Ces nws tuaj ntxov ntxov ces nws pheej tuaj tsa kuv ces pheej nws nrog kuv tham no. Kuv hais tias kom nws mus tsev, kuv ua teb sab sab los kuv tsis khoom nrog nws tham thiab kuv tsis nyob. Rau qhov tag kis kuv yuav mus ua teb ntxov ntxov no ces pheej sib cav mus sib cav los ces nws tsis mus tsev li thiab. Ces kuv pw ces xyov kuv tsaug kuv zog thaum twg thiab lauj. Ces hmo no thaj tsam li ntawm 12 moos twb yuav mus rau 1 moos na, ces kuv mam li hnov kuv tus me hluas nraug tsa tsa kuv. Thaum kuv hnov kuv tus me hluas nraug lub me suab tsa tsa kuv mas kuv zoo zoo siab tas zog. Kuv thiaj li hais rau kuv tus hluas nraug hais tias ua li cas koj yuav tuaj lig ua luaj? Tam sim no es qaib twb yuav qua thawj tsig lawm koj mam li tuaj txog. Thiab ua cas nag hmo koj tsis tuaj nrog kuv nyob, koj tsis paub hais tias kuv nco nco koj li los ua cas? Kuv tus me hluas nraug nws mam li hais rau kuv hais tias nag hmo nws twb tuaj kawg, tab sis twb yog nws tuaj es muaj ib tug Hmoob pheej nrog kuv tham ntev ntev, tus Hmoob tsis txawj mus tsev. Es nws twb tos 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 es nws sab sab thiab nws tsaug tsaug zog rau qhov nws mus ua teb los thiab ces nws sab sab kawg. Es nws nco nco kuv, nws xav tuaj seb puas tau nrog kuv hais lus, puas tau pom kuv ib pliag xwb tab sis mas nws tuaj ces kuv twb muaj ib tug Hmoob nyob ntawm kuv sab phab ntsa lawm ces Nws tuaj tos tos tsis tau ces nws mus tsev lawm. Hmo no thaum nws tuaj txog ces twb tsis tau lig, nyuam qhuav yog li ntawm 9 moos los yog yuav mus rau 10 moos xwb. Tab sis mas nws rov qab pom niag Hmoob ntawd los nrog kuv tham dua. Es nws tos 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 niag Hmoob ntawd mus tsev ces nws mam li los nrog kuv tham xwb. Nws txawm qhia kuv li ntawd thiab nws hais rau kuv hais tias puas yog kuv muaj hluas nraug lawm. Ces kuv hais rau kuv tus me hluas nraug hais tias sim neej no txoj kev nkauj kev nraug es kuv tsuas muaj koj xwb, koj yog tus neeg kuv nco tshaj plaws. Niag Hmoob ntawd yog ib niag Hmoob Thoj nyob rau hauv peb zos lawv cov niag kwv tij. Es nws tus poj niam tuag lawm, nws xav nrhiav poj niam yuav no ces lawv coj tuaj saib kuv thiab kuv twb tsis nyiam nws tab sis mas nws pheej tuaj nrog kuv hais lus xwb. Es kuv twb tsis nrog nws hais lus tiam sis kuv ntiab kom nws mus pes tsawg los nws pheej tsis mus xwb. Es kuv tsuas muaj kuv tus hluas nraug xwb no ces hmo ntawd nws kuj nrog kuv nyob nyob tib pliag zog. Ces lig lig lawm ces kuv tus me hluas nraug hais rau kuv hais tias nws los mus tsev lawm es lwm hmo no ces nws mam tuaj kom ntxov me ntsis. Yog tus Hmoob ntawd nyob hauv peb zos no ces nws mam tuaj kom ntxov tshaj tus Hmoob ntawd. Ces kuv txawm teb kuv tus me hluas nraug hais tias ua li los ua li, es kom nws mus tsev ces ua zoo saib. Sim me neej no yog lam paub hais tias hmo ntawd es yog hmo kawg, kuv tus me hluas nraug uas kuv nyiam thiab kuv hlub tshaj plaws los mus tsev lawm es kuv yuav tsis tau pom nws ib zaug ntxiv lawm ces hmo ntawd txawm nws yuav los mus tsev los ntshe kuv ua cheem nws kom nws nrog kuv nyob, ntshe kuv yuav puag nws rau hauv kuv lub xub ntiag, yuav qhia txhua txhua txoj kev nco uas kuv muab nws nco ua hnub ua hmo es seev nws rau txoj kev mus liaj mus teb. Ntshe kuv yuav sau tag nrho kuv txoj kev hlub kuv txoj kev nco coj los mus piav rau nws. Tab sis vim yog ua neej nyob tsis pom txoj hmoo es kuv nim xav hais tias caij nyoog muaj ntau sij hawm tshuav ntev, es cia nws mus lwm hmo nws mam rov qab tuaj nrog kuv nyob, tab sis mas txhua tsav txhua yam ces tsis zoo li lub siab xav. Kaj ntug tag kis ntawd ces kuv sawv los mus ua tshais na, ces cov niag kwv tij Hmoob Thoj nyob hauv peb zos thiab niag Tsab Pov no uas yog kuv niag txiv no na, lawv tuaj nyob nraum zoov tos kuv uas lawv yuav ntsib kuv na. Ces thaum kuv tawm kiag mus nqa taws ces kuv tseem xav hais tias kuv tso zis tso rau qhov kuv muaj ntsis dim zis ces kuv txawm lug kiag mus rau nram qab tsev taws os. Ces lawv mas lawv nyob nram peb lub niag qab tsev taws ne, ces kuv pom kiag lawv ob peb leeg ces thaum no lawv paub tias kuv pom lawv lawm lauj no ces lawv cia li nthos nkaus kuv tam sim, ho kuv los kuv cia li tsis nco qab dim zis tag nrho li lawm thiab na. Kuv sib sib zog nti npaum li cas los kuv yeej nti tsis dim li, kuv sib zog qw npaum li cas los yeej tsis muaj leej twg tuaj pab kuv. Lawv yog txiv neej ces ib leeg tuav ib sab tes ces ntiag yus ces yus cia li khiav sam lam sam lam lawm xwb thiab tiag. Thaum lawv zij kuv no ces twb yog 4 moos tawm yuav mus rau 5 moos kaj ntug lawm thiab ces peb los li 1 xuab moos xwb ces kuj los txog rau tom kuv niag txiv no tsev. Thaum los txog tsev mas kuv yeej tsis kam lwm qaib li na, kuv yeej xav kuv lub siab hais tias sim neej no es yog kuv niam tseem nyob ces ntshe yeej muaj neeg tuaj pab kuv. Tiam sis kuv niam tsis nyob lawm ces kuv yeej tu siab nrho tias yeej tsis muaj leej twg tuaj pab kuv. Txoj kev tu siab ib puas tsav yam los tu ua luaj. Kuv tus me hluas nraug los kuv nco ua luaj, kuv xav hais tias nag hmo kuv nyuam qhuav nrog nrog kuv tus me hluas nraug tham, es kaj ntug tag kis no xwb kuv txawm sim los mus yuav txiv, es cas yuav tsis txaus ntseeg li. Ces lawv ob peb leeg muab kuv zij zij muab kuv txhom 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 mus lwm qaib ces lawv muab kuv coj los rau hauv tsev. Thaum no ces kuv ho tig ntshai kuv niag txiv no thiab lauj, rau qhov kuv ntsia nws mas nws ntxim ntxim ntxub thiab kuv yeej tsis muaj ib qho nyiam nws li na, yeej tsis muaj ib qho xis kuv li. Kuv ntsia kiag nws lub ntsej muag thaum twg xwb ces kuv yeej xav tias kuv ces tuag xwb, rau qhov kuv yeej tsis xis nws li. Saib nws npaum twg los nws yeej ntxim ntxub xwb. Es kuv yuav ua li cas nrog tau nws ua neej? Kuv yuav ua li cas muab tau kuv lub cev no los ua nws tus poj niam nrog nws pw? Ntshe sim neej no yeej kawg tuag xwb, kuv xav pes tsawg zaj los yeej xaus rau txoj me kev tuag. Ua li hais txoj me kev tuag ces yeej yog tib txoj kev tawm rau kuv lub sij hawm ntawd lawm xwb na. Thaum no lawv coj kiag kuv los ti tsev lwm qaib tag xwb ces kuv niag txiv Tsab Pov no lawv ob peb tug kwv tij thiaj li mus tshab xo. Nyob li ntawd kuv niam dab laug thiab kuv dab laug nkawd ces nkawd tsis ua dab tsi nyuaj li, nkawd tsuas hais tias kom peb tag kis ces kom tsij npaj dej npaj cawv thiab npaj nqaij mus xwb es mus noj tshoob xwb. Ces thiaj li muab teem hais tias peb tag kis ces kom mus ua tshoob. Sim neej no tsaus ntuj hmo no kuv mas ntshai kuv tus txiv tshaj plaws. Tsov tom niag ntsej muag ntxim ntxub, ntsej muag dhuav siab no mas kuv yeej tsis nyiam nws ib nyuag qho li. Leej twg nim tau nrog nws ua nkauj ua nraug los ua cas, kuv yeej muab kuv hluas nraug zoo lawm na. Cia li muab kuv txhom, cia li muab kuv zij li no los yuav ces kuv ntshai nws kawg nkaus li. Hmo ntawd ces pem pw, kuv txawm muab tau ib txoj niag hlua coj los mus khi kuv sab ko taw na, rau qhov tias kuv yeej ntshai nws kawg nkaus li ces hauv kuv niag txiv tsab pov lawv qab txag no mas muaj cov niag hlua twm, ces muaj ib txoj niag me zog ces kuv txawm muab txoj niag hlua ntawd coj los khi kuv ob sab ceg kom nws dawj los nws dawj txhob tau kuv no na, rau qhov kuv yeej tsis nyiam nws, kuv yeej ntxub nws tas zog. Kuv yeej xav hais tias sim me neej no kuv lub me cev kuv tsuas muab tau rau kuv tus me hluas nraug uas kuv hlub xwb. Dhau ntawm kuv tus me hluas nraug lawm ces kuv yeej tsis muab rau leej twg. Niag tsab pov no los tib niag muaj muaj hnub nyoog twb tsis xis kuv ib nyuag qho, kuv yeej nrog tsis tau nws ua neej. Ces kuv txawm muab kuv ob sab ko taw khi khov khov tas zog. Ces niag tsab pov no los txog hauv txaj ces nws txawm los muab kuv rub puag kiag rau nws lub xub ntiag, nws hais rau kuv hais tias, txhob chim chim mas, kuv yuav tau koj lawm kuv yeej yuav hlub koj, cas koj yuav chim tag npaum li koj li. Ces nws xuas xuas kuv sab niag ko taw, nws saib saib, nws muab lub teeb coj los tsom saib rau qhov twb tsaus ntuj lawm ne. Ces nws hais kuv tias, ua cas koj nim muab koj sab ko taw khi khov tag npaum li no li na? Kuv hais rau nws tias koj tsis yeem kov kuv na, kuv yeej tsis nyiam koj, wb tsis tau ua nkauj ua nraug. Kuv yeej muaj kuv hluas nraug zoo zoo lawm, koj cia li muab kuv txhom, koj cia li muab kuv zij li no xwb. Kuv yeej tsis yuav koj, rov qab mus txog kuv niam dab laug lawm mas kuv yeej tsis nrog koj los, kuv yeej tsis yuav koj, kuv nrog tsis tau koj ua neej. Lus phem lus zoo ces kuv paub cem li cas ces kuv yeej muab sau cem niag tsab pov no tag li lawm thaum no na. Kuv tsuas xav tias kuv muab nws cem kom kuv dim thiab kuv muab nws cem kom mob mob nws es nws muab kuv tso rov qab los xwb no na. Tab sis mas kuv tsis paub os, txiv neej ces lawv xav tau yus lawm ces koj txawm yuav muab lawv cem ciaj dev, koj txawm yuav muab lawv cem pem ntuj ti pem teb los lawv yeej tsis quav ntsej li na. Ces nws txawm los muab kuv txhom los muab kuv dawj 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 ces txoj niag hlua txawm plam tag. Ces thaum no wb sib txhom sib txhom sib txhom ces nws txawm muab kuv mos txawm deev tau kuv. Txoj kev niam txiv kev nws txawm muaj nrog kuv. Kuv ntxub ntxub nws sim neej lauj. Xyov ua li cas yus ib txwm nrog yus tus me hluas nraug tus me hluas hluas, es tus ntxhiab tus pa tsw xis xis yus siab. Yus hnia nws tag los tseem xav hnia dua, nws lub me xub ntiag yus yeej pw tsis dhuav. Tiam sis kuv niag txiv no ces kuv hais ncaj ncaj hais tias niag ntxhiab niag pa los yeej tsis xis kuv, niag neeg los kuv yeej tsis nyiam. Kuv pw tag mas kuv qia qia neeg tshaj plaws, yeej tsis muaj ib qho dab tsi zoo rau kuv li. Kuv xav ntsoov hauv kuv lub siab hais tias sim me neej no kuv tus me hluas nraug, kuv lub me cev txhua txhua zaus yog koj thiab kuv. Es zaum no ua li cas tus caij saum kuv plab ho tsis yog koj? Ces kuv yeej xav ntsoov kuv tus me hluas nraug hais tias hmo no, tam sim no tsaus ntuj li no, es kuv tus me hluas nraug nws puas tau tuaj nrog kuv nyob, nws puas tau tuaj nrog kuv tham li txhua txhua hmo? Es nws twb paub lawm los tsis tau hais tias kuv twb los mus ua kuv lub neej, lawv twb muab kuv zij li no los lawm no ces kuv ces yeej quaj li quaj xwb, tu tu kuv siab. Ces kuv tus maum khub thaum nws tuaj yaum kuv mus pov pob es kuv ntsib kuv tus me hluas nraug ntawd na, nws kuj ho tham kiag kuv tus hluas nraug tus phooj ywg thiab. Ces nws thiaj li qhia rau kuv tus hluas nraug tus phooj ywg hais tias lawv twb muab kuv zij los yuav lawm no ces nws thiaj li qhia rau kuv tus hluas nraug paub tias kuv twb raug zij los mus yuav txiv lawm. Ces kuv tus hluas nraug paub, kuv tus hluas nraug tu tu siab kawg nkaus li na. Ces hnub peb mus ua tshoob, kuv tus me hluas nraug twb tuaj nyob ntawm kuv tus maum khub tsev, nws hais rau kuv tus maum khub hais tias sim neej no kuv yog tus hluas nkauj uas nws hlub tshaj plaws thiab nws nyiam tshaj plaws. Nws tsis tau kuv mus nrog nws ua neej, ces nws tuaj kom pom kuv ib muag. Ua ntej sim neej no peb lub tsev nws yuav tsis tuaj tsuj zaug ntxiv, peb thaj av nws yuav tsis tuaj tshwm ib zaug ntxiv vim rau qhov tsis muaj kuv nyob lawm no ces nws twb yeej tuaj tos kuv ntawm kuv tus maum khub lub tsev lawm na. Ces thaum peb mus txog, es thaum sawv daws tseem ua vig ua voog ntawm qhov rooj tag es kuv tig mus pom kuv tus me hluas nraug ib muag. Kuv tus me hluas nraug nim sawv deb deb puag nram rooj vag es kuv saib nws, nws nim sawv tej tug me nros ntshis tuav tuav peb tus laj kab, nim thooj ib yam li nws twb quaj quaj kua muag ntws ntws. Nws tig mus sab nrad, nws mam li rov qab tig los mus saib saib kuv. Es mob mob kuv lub siab, kuv teev tsis tau kuv lub kua muag sim neej no. Zaum no tsis zoo li txhua txhua zaus nws tuaj txog, es kuv yuav luag ntxhi thiab nws yuav luag nyav. Zaum no ces tsuas tau sib sib ntsia lawm xwb, ces peb mus noj tshoob ces coj niag niam tais ntsuab, nws nrog nraim kuv xwb ces kuv yeej nrhiav tsis tau kev mus nrog kuv tus me hluas nraug hais ib lo me lus li na. Ces mus noj tshoob tag rov qab los tsev, tu tu kuv siab lam los lawm xwb os, yeej tsis xav los npaj lub neej. Yeej tab xav hais tias kuv yuav ua li cas es kuv thiaj li tau rov qab mus ua poj nrauj. Kuv yuav ua li cas es kuv thiaj li tau rov qab mus ntsib kuv tus me hluas nraug. Los ib lub me siab nim xav hais tias kuv twb los li no lawm, es yog kuv rov qab mus kuv tus me hluas nraug puas hlub kuv lawm thiab. Kev phem kev zoo, xav txhij xav txhua, thaum no mas yus thiaj li paub muab xav tag txhua tsav txhua yam. Sau tag nrho txoj kev lwj siab ntxhov plawv nyob saum yus lub taub hau. Kuv los kuv tsis muaj niam thiab, kuv niam tuag mus lawm ntev ntev, es kuv niam dab laug thiab dab laug nkawd xwb ces kuv los ua kuv lub neej kuv tsis zoo yuav khiav khawv khuav mus saib kuv niam dab laug thiab kuv dab laug nkawd. Es yus nim los ua yus lub me neej, txoj kev nyuaj siab los tsis pom qab qhia rau leej twg, txoj kev nyuaj ntsws los tsis pom qab mus piav tso pa ib pliag. Lub me neej los tau tus txiv yus tsis nyiam mas laj laj ua neej tshaj plaws li os lawm. Lub me ntuj yuav tsaus mas yus yeej tab txhawj hais tias kuv yuav ua li cas es kuv thiaj li yuav pw dhau hmo thaum lub ntuj kaj. Los yeej tab txhawj hais tias yus yuav ua li cas cia nws lawv yus qab ncuj ncia los yog ua yus ntej es yus tsis xav caum. Thaum kuv los mus yuav txiv tau li ntawm tsib rau lub hli, ces kuv tus me hluas nraug no los kuj mus yuav poj niam lawm thiab. Es hnov lawv hais tias nws mus yuav tau ib tug me poj niam zoo zoo nkauj phim phim nws kawg. Kuv yeej mob mob siab tshaj los kuv yeej ho nrog nws zoo siab thiab. Hais tias nws mus muaj nws ib lub neej es nws tsis nco kuv lawm ces kuv tsis tshua dai siab. Tom qab no kuj ho hnov lawv hais tias kuv tus me hluas nraug lawv twb ho hla mus rau sab Thaib, es mus nyob rau Thaib tsis ntev ces twb ho dhau mus rau teb chaws Amelikas. Txoj me kev nkauj nraug ntawm kuv tus hluas nraug wb ces ntuj teb ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag moo. Tsis paub hais tias xyov nws mus ua lub neej zoo li cas, tseem muaj sia nyob los yog tuag lawm kuv yeej tsis paub. Kuv los ua kuv lub neej nrog kuv niag txiv Tsab Pov no, ces nws yeej hlub kuv li luag teb chaws hlub luag tej poj niam thiab. Kuv twb los muaj ob tug me nyuam, ib tug yog tub ib tug yog ntxhais. Tiam sis los txog rau xyoo 2012 ces kuv niag txiv mob mob ces tuag lawm na. Thaum nws tuag mas kuv zoo siab tias kuv dim nws, rau qhov ib sim neej kuv yeej tsis nyiam nws, kuv ntxub nws tas zog. Kuv xav tias ua li cas yuav tuag tsis tuag thaum ntxov, tuag thaum kuv tsis tau muaj ib tug me nyuam li, kuv mus cuag kuv tus me hluas nraug. Rau qhov sim me neej no chim siab rau heev lawm, yeej tsis hlub tsis nyiam nws li. Yeej tseem chim tav ntuj no hais tias tim nws ib leeg es kuv thiaj tsis tau kuv tus hluas nraug. Ces nws tuag nws mus lawm los kuv yeej tsis nco. Tej thaum mas kuv chim chim mas kuv cav muab nws cem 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 thiab, xyov nws twb tuag nws puas hnov. Ces kuv ho yuav tig mus piav me ntsis txog rau ntawm kuv txiv thiab kuv tus me nus. Thaum kuv txiv muab kuv niam nrauj tag ces kuv txiv mus yuav kiag tau kuv txiv tus niam poj nrauj ntawd los txog. Ces thaum no kuv txiv tus niam tshiab tsis nyiam kuv tus nus li na, siab luv luv thiab tub tub nkeeg. Ces thaum kuv tus me nus muaj hnub nyoog zog li ntawm xya yim lub xyoos ces kuv tus me nus yeej yog nws tus qhev xwb. Los rau thaum kuv tus nus muaj hnub nyoog li ntawm 14 lub xyoos ces xyoo ntawd lawv txawm mus khawb tau ib lub qhov kub, lawv hais tias muaj muaj kub kawg li, mus khawb los muag tau tau nyiaj. Ces niag niam tshiab no txawm hais tias kom kuv tus me nus mus nrog lawv khawb kub. Ces kuv tus nus mas yog tus hnub nyoog nqis tshaj plaws ntawm lawv cov mus ntawd xwb os, ces nws tsis tshua paub dab tsi thiab, ces lawv mus khawb kub. Ces pob zeb muab kuv tus me nus ntaus tuag lawm na, ces kuv twb tsis muaj nus lawm. Es kuv zaj me dab neeg ces kuv thiaj tsis piav txog kuv tus me nus li. Yog kuv tus me nus ces twb tsis nrog kuv nyob lawm. Ho nyob li ntawm kuv txiv, thaum kuv yuav txiv es kuv ua kuv rooj tshoob los kuv txiv yeej hais tias, kuv txiv yeej muab kuv muaj tag nthi rau kuv niam lawm ces kuv txiv tsis tuaj. Es lawv ua tau li cas los ua mus xwb no ces kuv yeej tu siab nrho. Kuv los ua kuv lub neej kuv yeej tsis khiav kuv txiv, kuv txiv yeej tsis noog kuv xov li thiab. Thaum kuv niam wb twb los nyob wb lawm kuv tseem hnov lawv hais zom zaws hais tias kuv txiv hais rau lawv hais tias kuv twb tsis yog kuv txiv me nyuam, xyov kuv yog kuv leej twg me nyuam. Kuv niam yug tau kuv los kuv twb tsis thooj kuv txiv thiab. Ces kuv txiv yeej paub lawm hais tias kuv niam txhob txwm txhom kuv txiv xwb no. Tab sis li cas los kav liam, yog yus txiv lawm ces yus chim los tsuas chim twb ywm rau hauv lub siab xwb. Es niaj hnub nim no ces kuv txiv yeej tseem nyob. Kuv txiv, ib sim me neej kuv tsis tau koj txoj kev hlub los koj tseem nyob ntawm koj ua kuv txiv ces kuv yeej tseem zoo siab kawg. Es txawm li cas los thov lub ntuj lub teb pab pov kom kuv txiv koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb os mog. Es kuv zaj me dab neeg tu siab ces kuv muab tham los mus xaus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej cov uas siab ntev mloog kuv zaj me dab neeg thaum pib los txog rau thaum xaus, es sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo os mog. Sim neej no lawm ib leeg muaj txoj kev nyuaj siab os. Kuv muab tus me niam tsev no zaj me dab neeg los tham xaus li no. Kuv lub qa ces ceev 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 li, ntsuj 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 ib tav su no nyuam qhuav tag ib zaj me dab neeg. Ua tsaug na, ua tsaug ntau rau nej cov ho los koom koom zaj me dab neeg no txog thaum xaus thiab. Kuv tsis tau tham dua neej neeg los yog dab neeg ces kuv muab tham tom ntej tom qab xyov nej puas to taub nej puas nkag siab li los thov nej txhob xav li cas rau kuv tus tham thiab na. Es peb mam li sib ntsib nyob rau lwm